Nú hefst áramótaskaup sjónvarsins 1988. Umsjón og stjórnupptöku hefur Gísli Snær Erlingsson. Já, og það síðasta sem vorum að frétta af Ólympíulandsliðinu okkar var það að þau eru hérumbil að lenda í sjön. Hérumbil að lenda. En þá komið að því að halda áfram að lýsa beint frá opnunarhátíðri í sjön. Já, en því miður Óskar, þá hefur okkur ekki borist neinar myndir svo gerumhettunum. Gerumhettunum eitthvað að stríða okkur og þá finnst mér bara vel við hæfi, vildi ég haft sagt það, að þú, Jón Óskar, lýsir bara beint frá skerminum sem er hér fyrir frá okkur. Nú þarna kemur hlauparinn inn á völlin og hann með kyndilinn í vinstri hendi. Athugi, ekki eins og stendur í prógrammi í hægri hendi, hann með pillinglösin þar og nú þarna býr hann sig undir að tendra í ólympíueldinum. Tendra á ólympíueldinum og þarna kveikir hann í... Já, okkur! Fundir og mannfagnaður. Gríðarlega fjörugur haustfagnaður verður haldin í fransbrauðskerðinni í kvöld. Eftir herma verður á staðnum og hinn eldfjöru í denni fiðla spila fyrir dansi. Frjálsar veitingar, frjálsklæðnaður, frjálsmæting. Stjórnin. Hinn áður auglýsti aðal... Ingibjörg, má ég fara? Nei. En Jón Baldvin og Steingrímur mega fara. Nei, Þorsteinn Pálsson, þetta er útrætt mál. Þú ferð sko ekki neitt fyllí. Þú verður heima hjá innbyðinni í kvöld. Svona, borðaðu matið þinn. Það er ekki mér að kenna það rúm sé að brenna. Ég hef aldrei fyllt það með eld. Í mestalagi sög og hvað er það? Langur haustvagnaður að reynilega hangir að hlust í öðun á mér. Ó, gott að fá einhvern afréttara. Bryndís mín, gaktu fyrir mig fram í eldhús og náðu mér í glas. Jesus Christ, maður. Fæstu allt má laga til og bjarga þjóðar sál. Við skilum máliti okkar til steina, segjum blöðunum ekki neitt. Þó engi skilji hvað ég er að meina, get ég samt auglýsingar skreitt. Veljum íslenskt.
komin í gáttin. Nú rétt strax. Sko, Guðlaugur, þegar þú keiftir þetta vasrúm, þá hélt ég að þetta lappa út. Þú fælir fiskana. Slepp, brjók, hófinn. Hvað? Hvað er ekki hófur hérna? Það kemur ekki aðeim. Það var hérna meir. Ég finn ekki á. Ó, þú finnur allir neitt. Hversu vel, takk að bara unnur hann út af plani. Já, norsk íslenska, góðan daginn. Góðan daginn. Það var út af bíl sem ég kefti hjá okkur í gær. Já, já, í gær, býttu nú við. Já, var það sem hvíti hana. Jú, einmitt. Já, hvað er ekki fínulegi með hann? Jú. En á hann að breyta svona lít. Já, og hann er nætursaltaður. Og þá er komin að því að við skiptum yfir í olimpíusundlaugina þar sem að við fylgjumst með 200 metra. Við skulum fá nýjasta tækni og vísindi. Í Skallafirði fara nú fram athyglisverðar rannsóknir á vegum manneldisráðs. Að margra mati virðist allt benda til þess að doktor Maður H. Markan sem stjórnar rannsóknunum hafi fundið óvænta lausn að vanda útflutningsatvinnu við hana. Til að mynda var hann fyrstu verðlaun á Bretlandsmarkaði á dögunum. Það er matur! Njú, matur sem að stemma! Ekki borra mikið! Nú að svo segja sumir þetta sé svo góð landkynning! Ég á komu af gjaldeyri gillinn á vestur þýsk mörg. Ekki veitir af úrvalinu til að reka hóteli Björk. Á hverjum degi þarf að finna fjármagn erlendis, sjá fleir en einum og sjá fleir en tveim. Í nýjunda skiptistrákar, hvað er að þessum tillögum mínum? Tíuta skiptistrákar, hvað er að þessum tillögum mínum? Ég hef alltaf sagt að verkin skuli tala. Og númer eitt, tvö og þrjú. Að láta að ganga upp. Nú rétt í þessu voru við að frétta það að ríkisstjórn Íslands hafi hreinlega bara sprungið í tætlur. Bara... enn hefur enginn lýst ábyrðinum, hlýtur að vera ábyrðsinni á, ábyrð á hendur sér, en talið er að samtök grínfríðung á Íslandi eða PLO standi á bak við tilræðið. En við skulum ekki vera að staldra hér við smáatrið, heldur snú okkur aðalatriðunum sem er leikur kvöldsins, það er leikur Íslands og... Ég get nú ekki betur síðan það séu Danir hann í blábúningunum. Nei, Kolli mín, þetta er vitleysa, þetta eru Belgar. Þetta eru bresku jómfrúr hérna sem er hann að koma. Nei, þetta eru annarkvort Belgar eða Kúrdar. Nei, Jón... Jú, ég er samfærum það, ég þekki þess að... Leikurinn er nú þegar hafin og Íslendingar leika í varabúningu sinum með listan hennur sem sannlega koma óvartir í söl. En það er enn óljóst og er í mótirir okkur Íslandingar að þessu það skýrist vonti síðar og þeir ógna, þeir ógna hann skemmtilega verðinni og Krist stekkur upp og eitthvað er skemmi, verðum að halda okkur á jörðinni strókur, þetta má ekki gera. En eins og ég verið að segja það, þetta eru við sjálfverið tímar, mjög slæmir tímar, erum við fyrir marga. Já, þið bara verðum að skilja þar að bankastjóri, ég bara verðum að fá framlíking á Íxilin. Ég verðum að fá framlíking á Íxilin. Þetta var bara smá grín, svona lítið bankagrín. Auðvitað færðu framlíkingu, það er nú það minnsta við reddum þessum bara hér. Hið snarasta. Hvernig líst þér á þetta? Málinni, ha! Ha!
þessari stundu er hænsnabúið síglaði haninn að brenna til kaldra kola. Mikið tjón virðist hafa orsakast vegna brunans, en menn úr slökkviliðinu berjast af mikilli dirfsku við eldinn. Loftur Grímsson, eigandi hænsnabúsins síglaði haninn. Hverjum er þessi eldsvoð að kenna? Það er aðeins um einn að ræða. Nú, hver er það? Gemdi krafturinn á hægfagnaðinum, denni fyrirlega, það nú ég. Ég er orðin leiður af að vera alltaf kent að hafa kveikt öll þessi gjaldþrotabál. Ég var ekki við þegar þessi eldur logaði, ég var í lags. Óli skams, Óli skams, óttalegur vargur. Bankinn hans, bankinn hans, veit nú hvar hann stendur. Og hvað er vandamálið? Það bara ég tala svo mikið við sjálfa mig. Já, hvað, það er ekkit óvenjulegt að kjafta svo til við sjálfa hans. Þetta geri ég oft líka, já. Það bara að ég er svo rosalega leiðilegur. Já, ég skil, já. Hefurðu prófað að fá þér nýjar legur? Legur? Já. Hvað áttu við? Skemmtilegur. Halli gefur hann Krissó, hvað gerir Krissi? Hann ógnaverður, mjög skemmtilega skemmtilega, gefur alla og Halli gefur boltan. Hann gefur boltan! Þetta er ótrúlegt! Hann gefur boltan! Hann fann pakk í staðinn! Þetta er ábyggilega bók, ég er alveg vissum að þetta er bók. Þetta er ótrúlegt, ég hef aldrei séð hann hann eftir. Ég er svo hærður, ég er bara á ekki orði, ég get ekki meir, ég verð bara skipta á ykkur, ég verð á búrið, góli mig ekki. Já, það má mig sanni segja að þarna hafi verið á ferðinni hinn sanni íþróttaandi og hann hafi hennilega sviðið yfir vötnum þarna. Sviðið vötnin. Sviðið yfir vötnum. Við skulum fá auglýsingar. Vert ekki svona grandalaus og hættu að snapa þér einhverjar druslur. Spáðu frekar í snap. Ánægður viðskiptavinur segir frá. Ja, ég segi nú fyrir mitt leiti hvað er eitt fristjús milli vina ef maður fær svona kerru. Spilaðu grand og fáðu snap. Völdum frjálsingi fyllir ís. Hugsaðu þrísvar að hún tekur fyrsta sopan. Ertu í vandræðum? Vantar þig atkvæði? Þartu að mynda stjórn? Áralöng þjálfun og reynsla huldumanna HF tryggir þér réttan, huldumann og rétta huldukonu á réttum tíma í réttan kjörkassa. 125% þagmælsku og trúnaði heitið. Sendum heim, huldumenn HF ávallt tilbúnir. Og nú ætlunin að sína hér frá 250 metra fjórsundi. En við vorum rétt í þess að fá þær augmennlegu fréttir að það var eitthvað í óleistri hjóðum í sundhöllinni Söl. Smá örðuleika vandtekni. Teknileg örðuleika vesen. Það er bara ein gín eftir réttasannum. Jú, ég. Hver var að tala við þig? Glæpa hundurinn. Vertu bara stiltur þangað til á þér í. Takk, mér á bíl. Já, krakkar mínir. Eins og ég segi, peningar eru ekki allt.
við verðum að gera okkur grein fyrir því að fyrir peninga er hvorki hægt að kaupa ást, né líf. Ha? Hvað mynduðu til dæmi segja ef ég myndi allt í hennu bjóða milljón í mömmu ykkar? Ha? Já. Hvað heldur að geta borgað mikið út? Já, það er skammt stórra högg á milli. Nú rétt í þessu voru formenn Framsóknarflokks og Alþýðuflokks að ganga hér inn í þrumaran, nei afsakið, rúbrauksgerðina til frekari stjórnarmyndunar viðræna við kvennalistan. Við skulum heyra hvað Steingrímur og Jón Baldvin höfðu málið að segja. Já, við Framsóknarmenn hefum aldrei haft neitt á móti kvennalistanum. En þetta er og verður að loka tilraunin til að ná samkomulagi við konurnar, ég verð að segja það. Ert þú sama sinnis, Jón Baldvin? Já, það er alveg ljóst að lengra munum við ekki ganga. Já, það má segja hlutinni gerist með ógnarhraða, en ekki er súpan svoðin þótt í pottin sé komin og nú er bara bíð og sjá. Höfum við ekki fengið neinar myndir frá gerfi knettinum? Gerfi knettinum, Jón Óskar? Já, íþróttadeildum virðist eigi einhverju stríði hér við fyrrnefndan gervihnött og vildi ég haft sagt að... Þetta er, já, þessi gervihnöttur er sannlega stríðin og því væri við hæfið að... Þá eitthvað skemmtatri með að við finnum út úr þessu með þennan gervihnött. Takk mér eitthvað sem. Maður klíkunnar að þessu sinni er hinn umdeildi aeróbikkari Hannes van Hæfstein. Hannes er einn af þessum ógæfusum ungum mönnum sem lent hafi í klóm kerfisins gegnt vilja sínum. Við hittum Hannes að máli í vinnustofu sinni og hafði hann frá mörgu fróðlegu að segja. Já, hver efast sannleiksgildi þessara orða Hannesar, slíkur einlagnin og sannfæringakrafturinn. En vandræði Hannesar má rekja fyrst og fremst til þessa manns, stórbóndan sem plægði upp akur hins íslenska menntakerfis og þjóðkunnur er undir nafninu Birgir í Sleifum. Á orfinu. En Birgir, allt þetta uppþot. Það er eðlilegt að koma upp ágreiningur. Þegar skipa þarf í stöðu sem þessa. En þegar ég blaðaði í gegnum fjölskyldu albúm umsækjenda, þá sá ég strax að Hannes hafði eitthvað við sig sem hinir höfðu ekki. Það er mjög mikilvægt fyrir mann sem býr stóru búi að hafa réttan mann á réttum stað. Það blæs ekki byrlega fyrir Jóhann í þessari skák, því Kostnói hefur reynt allt hvað hann getur til að svæla drottningu Jóhanns út í horn. Já, það má segja að það sé telt á tæpasta vað hér í borgarleikhúsinu. Biskup Jóhanns hefur verið sviftur kjól og kalli og óttast er að hann verði ekki með í næstu biskupskosningum. Hrókur alls hagnaðar, Jón Þóttar, hefur gert umhverfi skákmanna
verulega heiminislegt og listrænt með stórkostlegu myndum úr einkasafni sínu. Það má segja að þetta skákmót sé mjög dekoratíft. Og hvað gerir nú gamli klækjarefurinn í þessari stöðu? Já, grunaði ekki Gvend. Hann fórnar mönnum Jóhanns. Strákar, getið þið ekki bjargað mönnum 50 kall? Ekki ég, eða þú? Nei. Við reddum þessu. Haltum hann, stuttum við hann. Eigum það bara, vinur. Come on. Þannig að gera svona. Það fyrir að gera þetta bara. Mát. Hvernig hefur tekist á góma, gerir þetta til? Já, okkur hefur tekist að góma gerfnötin og þá væri þá vel við hæfi, vildi ég haft sagt við. Sagt hafa, að fá nokkrar myndir frá þessum olympíuleikum. Og við erum hér komin yfir í sundhöllinni í Sölhast sem framfyrir undirbúin ykkur til keppni í 1400 flugsundi að skriðsundi hér ekki vísk. Og ég get ekki betur séð hann að keppin þessi en þó að hitta þessu upp þannig að við skulum skipti ykkur á hlaupabrautinu og aðtók hver að gera starf. Já, ég sé ekki betur með það er indveski hlauparinn Mahatma Tandoori sem hefur mikla yfir því sem leðan í teinsmenni á Mahatma Tandoori. Og okkar maður hann að næst sinna eftir mjög gott hlaup í honum, alveg frábært hlaup. Já, við erum komin aftur í sundhöllina og okkar maður á fyrstu braut og okkar maður á fyrstu braut hér næst okkur og við erum vonu á nýju íslensmenn hér í kvöld. Okkar maður breyst okkur ekki, okkar maður já, þeir eru komin út í. Nei, þeir eru, okkar maður kemp, hvað er að gerast þessu átt ég sannilega ekki von á. Þetta fyrst mér nú ekki sannkjart, hversu ég við að gjalda þú við séum lítið fjóð Íslendingana hér í Ólympíufúrinu. Það virðist vera þannig að gengi íslenska landsliðsins hefur verið svona fyrir og framan eða ofan og neðan, niður og neðan. En Jón Óskar, það virðist vera að það hafi skort eitthvað á undirbúninga undir þessa Ólympíuleika, þar sem búninga undir Ólympíuleikana. Já, það var greinlegt að okkar manni tókst ekki að aðlagast þessari sunnskýlu nógu vel. Því að hans sunnskýlu var stólið fyrir um kvöldi og því fekk hann þessa og það má segja að með þessari sunnskýlu hafi honum ekki tekist að slá fyrrnefnt íslensmet sitt og hann átti í greinilegu vandræði með þetta þessa. Já, hér það er greinilegt eitthvað gruggvænlegt að skýra í heimi stjórnmálana. Það er eitthvað þruggvænlegt að skýra í heimi stjórnmálana þessa stundina og við... Við skiptum því yfir á fréttastofu. Núna. Slitnaði upp úr þessum stjórnarmynduna viðraðum og ég hef aldrei kynst öðrum eins rugglanda. Menn hafa setið á svíkráðum með einum eða öðrum hætti og Stefán Valgeirsson öllu þóst geta ráðið. Bladrandi, talandi, rugglandi og skrifandi. Bréf, hvað? Og mynda stjórnir smá svona stjórn. Já. En Ólafur, er eitthvað viti því að Stefán Valgeirsson fá að ráði við öllu þessum sjóðum? Hvað eru þið fréttamenn að gera lítið úr Stefán í Valgeirssoni? Þið fréttamenn sem allt þykist vita, þið ættu að gera ykkur grein fyrir því að Stefán Valgeirsson hefur með einum eða öðrum hætti barist fyrir hinn fátæk og sveltandi fólki þessa lands aldir og ára raðið. Alltíðu bandalægum við sjá til þess að helst við að valgið Já, ég veit ekki
hérna, viltu endilega vinna, hérna, vinna við þetta starf? Já, ég hef allt frá unga aldrei haft áhuga bókasöfnum sem slíkum. Já, ertu ekki trættur við að verða uppnefndur? Uppnefndur hvað þá? Já, bóka ormur. Nei, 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 af og frá, af og frá. Félagar! Ná, þetta kemur! Félagi! Ná, hvað er djöfis í slæktur þess að ég verðum horfa að leikir þetta? Ég var bara að verða fyrir mig hvernig mætti ekki slökka á útvarfið og bara að þið getur hlusta á lýsinguna gegnum sjóvarfið. Jú. Hulda, afsækið aðalheiður, er þú... Ég er ekki eitt eða neitt. Ég stýð ekki eitt eða neitt. Ég vil ekki eitt eða neitt. Og ég hef ekkert að selja. Hvað halda þessi menna ég segi eiginlega? Ég er bara venjuleg sóknarkona. Hvað er nú að ske? Og við hefum ekki nóg að því hvernig allt grín á þessu landi er heillega bara fótum tróðið! Já, já! Hvaða fólk er þetta eiginlega? Þetta eru helvíði friðungarnir. Nei, nei, eru þeir ekki enn búnir að hlekkja sig við gám. Skýrgámur! Og svo komur þessi félagskapina að fara þú fylgja ykkur frá. Ósumann! Já, kallið þetta jólasveinn. Bara gömlu góðu íslensku sjóðlegu jólasinnanir. Grínhatarar! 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 Ég fýla frjálsa trú og framtak þeirra nú því fyrir rest ég fýla best frían kyrk. Við skiptum þá yfir á sama. Að nei, þið hefur betur settið heima því okkar mönnu gengur ekkert áleðis. Þetta er agalegt, ég hendi sem bara fann hei, þetta gengur ekkert, ég var aldrei séð svona handbótt áður. Nei, væni minn, þú platar mig ekki. Hér fá menn ekki lán þegar þeir eru komin á hausinn. Jú, en ég var bara hugsa minna. Nei, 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 hérna er ég sem hugsa en ekki þú. Þetta er útlætt mál. Hér á undan sáum við stutt myndirna þrjá sem kepptu til verðluna á síðustu Fliss-hátíð. Nú, það er skemmst frá því að segja að það var mynd númer 2 sem við sáum hér á undan, Kona Bein sem bar sigur úr bítum. Við fylgdumst með gerð myndarinnar Kona Bein og gripum leikstjóra myndarinnar Kona Bein Glóðvolgan, Fárus Mímu Gunnlaugsson og spurðum hann spjörunum úr. En fyrst skulum við kíkja aftur á myndina. Hægt. Slow motion. Klippa. Nú, sannarlega ótrúlegt listrænt afrek. En Fárus Mímir, hvað geturðu sagt mér um þessa mynd? Í þessari mynd minni, Kona Bein,
má vitaskuld finna margskonar sterk minni og þá ekki síst úr íslensku íslendingasögunum. Maður, kona, hundur og svo þetta sögutráðurinn. Nú, langsterkasta vísunin í myndinni er auðvitað í öndvegisúlum Ingólfs Arnarssonar sem voru beinar. En segðu? Eins og konan í myndinni. Auk þess þá er hún Júlía sem lék aða hlutverkið í myndinni alveg öndvegis kona. Búið, keipa. Já, fyrir þá sem að hafa verið með okkur frá upphafi þá hafið kannski tekið eftir því að við Golli erum ekki tveir í þessu olympíubúri. Nei, heldur er hér að ræða þriðja aðilann og spurningin er bara hvar felur þessi þriðja aðil sig. Nú, hann er ekki undir borði, hann er ekki fyrir framaborð og hann er ekki til hliðar við borðið. Og þá bara spurningin, hvar er þessi leiningestur? Og hann er sálsveginn á milli Kóreu, ég leið mér að kynna beint frá Suður Kóreu. Húri-dúri. Nei, hundi-dúri. Nei, það er húri-dúri. Er ekki hundi-dúri? Nei, það er hún. Haldiði kjafti báðir tveir. Sjáuð ekki að horfa á leikinn? Ha? Ekki gefa mig, strákar! Já, Þorri, gilsitt á línunni. Já, meistarar, hvernig gengur? Bara vel, við erum í svo. Nú, er ég að trúpa? Ha, nei, en hérna, en var það eitthvað sérstakt? Já, ég var að spá ég að bjóða þér í aðeinsliði. Já, há, það væri mér sko alveg óbóðslega mikill heiður. En gatið, Ólafur, þú ert kallmenni, fyllir í það. Nei, ég hafi gatið af fjarlögunum. Það má nú bara ekki minna vera. Já, ef öll platan er svona góð, þá er þetta bestu fjarlög sem ég hef heitt. Já, ég samt þau líka sjálfur. Já, grófin, hvað var það fyrir hann í dag? Ég ætla að fá 200 gram af nautahakki, takk. Á nautahakki? Já. Naut skal að vera. Já. Beint af skepnunni, þessi fíni vöði, maður, ha? Já. Nei. Hva? Nú serið þið ekki mælgja. Þetta gróða þetta? Já, þetta kottur. Ég ofna mig fyrir kottum. Ánæmi fyrir kottum? Já, það er nú fátt sem þú ert ekki með ánæmi fyrir grófin. Nei, það er þetta aftur, maður. Aftur? Já. Höfundur ljóðsins sem flutt verður hér á eftir er frú Steingríma Hermannsdóttir frá Fjósum. Það sem einkum einkennir skáldskap hennar er bjartsýni þrátt fyrir þjóðargjaldþrótt og mikinn harm. Hún yrkir af hispursleysum erfiða sambúði bónda sinn frá Valhöll, Steina Páls. Þá vefur hún inn í ljóðið öðrum örlaga völdum í lífi sínu eins og til dæmis Halldóri Kval. Hvað á hann að veiða núna þegar hann má ekki veiða hval? Og Guðjón Auratal sem á ekki aur, svo erlendur og valur verðað atan aur og leir. Hefur slíkt verið kallað leirburður. Ljóðið sem Steingríma flytur fæst í menntamálaráðuneytinu í litlum bleikum ljósrituðum bækling og verður dreift ókeypis í barnaskólum. Þetta gullfallega ljóð sem ég hef frumort og kalla ég stjórnin hans. Ég dýrka Steina Páls, hann nær mér bara upp í háls og Halldór Kval og Ella og Val og Guðjón Auratal. Syngjum öllum sís og mig, sjáu ljósið skín á mig því ég er sá sem allir þrá og allir dýrk og dá. Svo bauð ég Arafat. En það var bara plat, en Gaddafi og Khomeini, þeir koma hér í frí. Syngjum öll um sís og mig, aðalvertakar að eiga mig, því ég er sá sem skrif upp á og allir dýrk og að dá. Pappi minn. Æ, láttu gamla mann vera, Haraldur.
pappi minn. Þeir komið okkur út og skjóti brakettum. Ég sagði að þeir komið okkur út og skjóti brakettum. Heldur að maður voru að heyra ykkur galla á skotin. Við voru þetta með þess að hættu fyrir eyrunum. Ég þóli ekki kínverjan. Við skulum sko fá að borga fyrir annotin af vellinu sama hvað hver segir. Við heldur að það sé rétt að liðin. Já, af hverju ekki? Nú, dollarinn er svo agalega veikur. Ó, hvað er á hann? Ég er alveg handvissum að hann er komið með rauðu hundana. Þú eru bara að horfast í augu við það góðurinn. Ég gafði nú góð ráð og þú er náttúrulega farið eftir þeim við það ekki. Að kyssa stelpunar þegar það er eiga þess síst von. Ég held þú hefðir sagt þar sem var eiga þess síst von. Og mér er það sönn ánægja að afhenda herra samgöngumálar á þeirra sprengju startara. Gjörðu svo vel. Takk að þér fyrir, Gunni minn. Þá má við sannig segja að þú sért maður hinna vinnandi stjætta. Er þó ekki bara að sprengja? Geti ég aðstofað? Ég var að velta því fyrir mér að skipta aftur yfir á Neld. Það er miklu örugur þannig. Nei, þessi aðferð dugar ekki. Ef við ætlum að fylla upp í fjárlagagatið með einum eða öðrum hætti, þá verðum við að snúa okkur að einhverju arðbærara. Já, með hvað ertu svona óanæður, Óli mín? Nú maður vinnur aldrei neitt um að 50 kall. Strákar, ég vann 5000 kall. Vá, höldum við að fara að leita. Það er engan bónus að finna í þessari happaþrennu. Leggjum bara skatt á drastlið. Því... Jónatar, Óskar, það er hnötturinn. Nei, það er gervihnötturinn. Gervihnötturinn. Það er gervið knötturinn. Gervið knötturinn. Gervið knötturinn. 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 Þegiðu. Já, það er ekki öll vitlisana eins. Gervið knötturinn hefur að stríða okkur í allt kvöldi. Það er ekki bara hand, það er líka handbóndi sjálfur sem hefur gert mikið ruslamægi vörn svo bekkjalið þau 0-0. Það gerir ekki til þó allt sé í steik Ef okkar mönnum tekst að vinna leik Þetta reddast Allt saman Því 4 milljarða fjárlaga gat Fer með auknum skatt á mat Þetta reddast Allt saman og hann frysar og það fætta 6-0 þeir fagnaði við skiptum við til ykkar í Olympíumbúrið Sannkvöldu superfella hjá alla Ég hef alltaf sagt að mesta hættan fyrir vara flokksformenn sé að staðna og festast í sömu spórum. En hvað getur maður sagt á slíkri gleðistundu? Annað en hér stend ég og get ekki annað. Nú rétt í þessu er að ljúka 9. umferð á heimsbikarmóti Við rennum nú yfir úrslit kvöldsins Laugbogi vísti gekk á Everest og kom því að fjöllum er skákinni laug Tal og gasbraðanó voru símalandi
og fjallu því báðir á tíma. Beljuvíski skvetti ærlegur klaufunum, datt í það og mætti því ekki til leiks. Þá fór skák þeirra Palamag og Páhans í bið og óvíst er um úrslit. Hvað hefur hinn ákærði sér til málsbóta? Ég var að koma úr partíi og ég átti leið fram hjá ríkinu og það nú var töluverð hálka. Ég hrasaði inn um gluggann. Hvað hýsturðu mikið? Ég tók með mér hálfa rauðvín. Hálfa rauðvín? Hvað gerir ófegu dómar í þessu svívirðilega glæpamáli? Fylgist með þegar dómurinn fellur. Og við rjúfum útsendingu þá á frá sör og fáum auðlýsingar. Settu öryggið á oddinn. Láttu alnæmi ekki koma aftan að þér, manneldisróf. Láttu þitt ekki eftir liggja. Manneldisráð. Æ, ég er Dalli Aró, ég er hann landslismari Angnalli. Ég er búinn að vera alveg opbóðslega lengi í útlöndum að spila handbolt í Þýskaland og svona og ég vunni mér inn alveg opbóðslega mikið fé. Ég tel fé mitt best geimt hjá kjötsmiðstöðinni vegna áralangra reynslu þær og þekkingar ég öndla með hakki. Láttu fagmenn sjá að fela fjöðri. Kjötsmiðstöði. Nú, ég vil byrja á því að færa þér tákn flokksvís sem er búnt af þyrnirósum. Já, þakka þér kærlega fyrir, þetta er falleg. Já, gáða þér, það er getast ungir. Já, líkta vel. En fremur vil ég afhenda þér hér reitt eitt mikið sem ég lét taka saman í fjármálatíð minni. Já. Þetta er skrá yfir alla þá sem að tók út gjaldeyri á deginum svarta og hér er hún komin, glóðvolg úr prentun, símaskáin 1989. Já. Þetta er alveg þræl sniður. Ég var bara að segja það. Já. Fyrir þetta í hug. Já, þetta er nú komin frá Bryndísi. Já. Og hvar faldur þýðið? Ég drakk það. Vuminn almátt dugur, Haraldur. Hæ, elskan. Ertu komin? Já. Steikin ekki tilbúin fyrir þetta 15 mínútur. Steikin? Ég ætla bara að láta þig vita það, Haraldur. Að þegar ég fer næst á kvennaþing, þá verður sko tekið til á þessu heimili á mínum forsendum. Já. Ásó er eitthvað stærsta þorp í heimi. Þar sem enginn stýður málstað karlrembu svína. Er nema von að eigin konu streymi. Til Ásó að baktala betri heininga sína. Steytir kallar, það er alltaf fjandileg. Steytir kallar, vita ekkert í sinn haus. Steytir kallar, allt er koma fjöllum. Það er ekkert vit í feitum köllum. Pungvöldu húarinn plagar á sá.
dísin haus. Sveitir kall, hald að koma fjöllum, það er ekkert vitt. Í feitum kallum. Dómurinn dæmir því hér með Jón Jónsson. Ég er knýttkvæn í fjögur árs. Við rjúfum nú útsendingu áramótaskaupsins vegna mjög válegra tíðinda. Það var á tíunda tímanum í kvöld að félagar úr samtökum Grínfriðunga á Íslandi söfnuðust saman hér fyrir utan hús sjónvarpsins til að mótmæla frekari sýningu áramótaskaupsins. Mönnum var greinilega mjög heitt í hamsi. Þessari þjóðlegu skemmtisögum Jón Stúdent. Já! Þegar Jón Stúdent var á bæ sínum og Björn Hannesson bóndi og sýslumaður reið framhjá og kallaði til hans, hvenær get ég fengið greidda skuldina, Jónvin? Kallaði þá Jón að bræði, komdu í gær, komdu í gær! Lifi íslenskur húmor! Lifi íslensk grín! En hvernig hefst ríkisstjórnin taka á málinu? Það er alveg ljóst að fest grín á mjög erfitt upptráttar á erlendum mörkuðum. En við gefumst nú ekki upp fyrir svona þrýstihópum. Það eru bara tveir eftir á vellinum, hann að snilda tattir okkur sann eða hvað gerist nú? Dómarinn, hann rekur hann út að þetta er ótrúlegt að fara að dúsa á varabeknum. Hvað, þetta má ekki skeða? Vissulega var ég varaður við verðlauna afhendingu þessari. Til mín hafi ýmsi komið. Ég get ekki leynt því. En ég er sannfærður það, þar sem þú ert drengur góður, Jón minn, að þá munið þú ekki drekka annað en að bíja mjólkur bikar þessum. En ég verð að segja það að ég vona að þú þurfir ekki að drekka súrmjólkur hann og síðar. Góðan daginn. Góðan daginn. Fyrirgjö, Albert. Fyrirgjö, ég sé að þú ert önnum kafin við undirbúning fyrir Parísarferðina. Já, sko séðu til ég maður alltaf að vera þjóðsynin til sóma og gags á erlendi grundu að þá er aldrei á snemmt að byrja. Já, einmitt, en Albert, af hverju París? Nú, það henta svo vel svona samlindu pari eins og okkur Lucy, sko sjáðu til einn fyrir mig og einn fyrir Lucy. Svo Lucy mér fáðir. Já, en Albert, ertu ekki hrættu við að missa tökin á flokknum? Ég meina, hvernig ættir að koma skoðunum þínum að framfæri þér út svona langt í burtu? Sko, þar kemur Lucy til sögunar. Býtu við, Lucy? Já, vinur minn, sjáðu til að Lucy verður að sjálfsögðu mín prívat senditík. Rít, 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 bítar, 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 rít, bítar, já, svona, jú. Góða daginn. Daginn, er það. Vóið hjá okkur eitt, hérna, eitt tryggjakorna. Já, já. Eitt eða niðurskorið. Já, já. Þá er það mataskattur, það er bjargráðaskattur, svo er það söluskattur, Stefánskattur, skemmtanaskattur, Lífeyri skattur, atvinnutryggingasjóðs skattur og húsgjald og svo er það stefgjald. Gæða því, gjörðu svo vel. Nei, appa, við megum nú ekki gleyma handbolta landsliðinu blessuðu. Og þá lítum við inn í starfsjálunabúðir hitaveitunar, nánatiltekið í eldhúsið. Hvernig gengur? Jú, herra borgarstjóri, ég myndi nú segja að þetta gangi bara að þokkalega. Já, við erum komin með frumdrögin að matseðlinum nú þegar. Já, og hvað er það helsta sem við bjóðum borgarbúum upp á? Jú, já, við höfum nú hugsað okkur að vera þjóðlegir eins og vera að bera á stað sem þessum. Til dæmis ætlum við að bjóða upp á gufusóðuna ísu með gufusóðunu kartöflum og gufusóðunu grænmeti.
Nú þetta verður borið fram í gufu hitari skopparakringlu að sjálfsögðu. Nú af kjötréttum mætti nefna gufusoðið lambalæri með gufusoðnum kartöflum og gufusoðnum kartöflum og... Gufusoðið grænmeti? Já, já, gufusoðnum grænmeti. Þetta verður borið fram í þrefaldri álklæðningu sem skipta þarf reglulega. Þar leiðandi þetta frekar dýrréttur. Nú en afgangurinn af matselinum, hann því miður nokkuð þokukenndur. Passið ykkur á ísunum, stráka mínir. Já, þetta nú sannkallað lostæti, það ekki það, en Nei. Hvernig gengur þjálfurinn þjónana? Já, svo þjálfurinn þjónana, já, það er nú svolítið snúið. Þá verður þetta ekki fleira hjá okkur í kvöld. Það var búið að ganga á ýmsu hér hjá okkur í Olympíubúrnu og því kannski vel við hæfi að við á íþróttdeildinni myndum enda þetta á smá spaugi. Og mér datt nú smá spaugi hug, til dæmis ef ég myndi setja upp þessa kynningu og grína og hann og svo hérna þessi langbestur og sókn á og sókn á Nú sko komið á okkur með gamalt, þjóðlegt, íslenskt grín Nú árið bráðum á enda og ekkert sorglegt við það Því auðvita kemur annar og mun betra ár í þess stað. Gott á gamlárskvöldi að geta úr klaunum slett Tendraði tífól í bombum og tekið lífinu létt Í kvöld verður kátt á hjalla þar hverfur á eilíðar braut Segjum til jöfn við ári Far vel í aldanar skaut Því það komið með enn óan og fækjum Nú skulum við vera glöð í framan 1989 Nálgast og þá skal Sá enda og óþarf að fella tár